Iye, ọ ghi gbe wa tọn baba. Wa yọ ni khare. Ẹ wẹ ma understand ẹmwẹ ta na. Wẹ ye owa. Te u khu mwẹ vbe owa wẹ ra? I ma khu wẹ, zẹ vbe ọmọ okhuo, ọ ghẹ ke ne u rherhe a la owa. I ma na do miẹn wẹ vbe ya mu ibi, vbe ya mu iran uduke, iran vbe do aro wẹ ma rherhe rre. Ọ ghe vbe ibiẹ mwẹ. So do a, I ke a dee, I na khama iran wẹ I khian do miẹn Chris. So di ma rherhe rre, ne iran rherhe gbe okhuo, I ya vbiẹ. So, ọ gia fi. Wa vbiẹ ni, my dear, ma ya yi wẹ ne iran gba. Ma sẹ vberriọ, wa vbiẹ wa mẹ get as e be. Ẹghẹ ma i sẹ vberriọ. Wa yọ ni kha? Eh? Ẹghẹ ma i sẹ vberriọ. Okay. So, emwi dan nọ wẹ I khian viọ owa okpia ne I khian rọnmwẹ. Ẹrriọ. Eh? I ma khama wẹ. Wa rẹn wẹ u ma dede gualọ mwẹ vbe owa wẹ. U khama mwẹ. I gualọ avbe rubbish na. Come over. Come here. Okay, where? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Wa ru ẹdẹ mu gbe nẹ o. Baba, ẹmwẹ mẹ, Chris wẹ ne a rrie owa. Te uwa bọ gba gbe. Ẹmwẹ mẹ, ma gui. Wẹ wo mwẹ. Ẹdẹ mu gbe nẹ, u sẹtin ya rrie owa vbe asọn nọ ye. Ma, tota, ne I ya vba, ne I ya miẹn, ne I ya gu ẹguọn, ne I ya kan mwẹ yọ ehọ. Ota mwẹ. Ao, ọvbokhan na na mobọ yin ẹre nọ na. A, lare emwi ne I do ta. A, ọni wẹ vbe viẹ yi. Ẹzẹ yọ, ira ya. Baba. Christopher. Sir. Ọvbokhan na, wa wẹ gba gbe. Ẹ, ọ ma gba gbe. Wẹ na wa kue fua, wẹ na rrie owa vbe asọn na. Baba, wẹ na rrie owa na, ọ ligbe na, ya. Ya tie ebe, so, ma wẹ ne ọ kpa disturb wẹ na, wẹ na rrie owa. Christopher. Okhuo na khian ya ni sota. Ẹghẹ na, ẹ ọ khẹke wa wẹ gba gu obọ egbe. Wa i gba gu obọ egbe, a miẹn wẹ, wa i tie ebe ye fi ọmọ rriọ, ẹzọ i gu wa ẹghẹ ni. Ẹ wo, wẹ ne ọ rrie owa vbe asọn na. Ọ gha sẹ owa vbe asọn, erha na nọ ẹn wẹ, ọ kede, ọ wo dọghe mwẹ. Wa ye ẹre wẹ erha khian fi hẹ. Wa dẹghe ma wẹ vbe hẹn gbe emwa na yi. Ah, wa ke emwa kevbe iran na wa vbe owa mwẹ. It's too early now. Mẹ ma sẹ vbe uwẹ, vbe mẹ rhie iyuẹ ye owa. Wa, ukpe nẹ ọ ya yan gie, ẹ mẹ gha ye mẹ rhie iyuẹ ye owa, vbe mẹ na iyuẹ ko, na ya biẹ uwẹ. Ma. Ahọn vbe ẹghẹ na sẹ vbe ebe lẹ fi ọmọ ni. Ọ ma ye sẹ. Ya, ese na ese gbe skoda now. Ye, emwa rrọọ ne ọ ma he sẹ vbe uwẹ ni rre ore, ni ro ne ọ rhie okhuo. Sokpan zẹ vbe obọ ma sẹ, obọ ma siẹn ni, iran mẹ, okhuo ma ke iran rrie. Ọ wẹ nian, ẹ i sa vbe igho rrọọ nian, igho kpọkua. Wa ye ehọ vbe mwẹ. Ma, dọghọ ni nọ. Ya graduate in the next year. Awe, ya finish school. Na ye school for them. Ẹhẹn. Wa vbe ta vberriọ, uviọn vbe dee, ọ vbe dee, ọ vbe ma vberriọ. Ọ da mẹ gualọ obọ uwẹ ọre mwẹ. Kpọnmwẹ mẹ gọ ni, a tọ ni nẹ, I ya tie rre. Ani? Epat. Yeah. Ye ma ye kpa sin? A ma ye kpa. Ẹ tẹ mu gbe nu mwẹ. Kẹ lolo vbe kuẹ. Ma tie rre, ma gba nọ ne disturb mwẹ o. Wẹ sẹ otọ mwẹ. Uyọ. Ọni sẹ, eh? Bẹ. Ẹ i tie tie wẹ, understand? Ya tie unu de test ni agbọn wa khuẹ. So, ma te ro nọ, wọn lo ye ki nọ gbẹ, so, I sẹtin tie egbe, ẹ gha nọ. Wa te khama mwẹ na. Akpa wẹ te u rere khama mwẹ wo khian tie ebe. I ghẹ gui, I ghẹ gui. Eh? Chris, I wẹ mẹ wẹ, I kakabọ wa wẹ mẹ wẹ sa yọ. Eh? Ọ de yi mwẹ khin. Osanobua ni ya yi. Eh? A gbe fi ọre. Iye, erha ima miẹn sẹ vbe obọ pastor ne ọkpọmwa rria dee o. Vbene a wa guan na nian, eke ne ọ ye o, eke ne ẹ ye, ọ ma gu mwẹ. Ọ na wa kun ukpọn, ọ na kun iran owa rre. Ọ ma khama vbe eke ne ọ rrie. Ọ ma vbe gbe miẹn pastor. Ọtiọnrẹn ne okpia ne kherhe. Ọni, ọghọ ni wa worst sẹ ye. Vbene I rinmwian ẹsẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya dunmwu ne ọmọ, ọ wẹ irẹn, ọ wẹ gu irẹn. Ọ wa gu, ọ wẹ gu irẹn. Iye, mẹ ma mọ emwi ne imẹ wẹ pastor keke vbe ovbi iye ẹre. Iran na wa ya mwẹ wa ya khian ọguọmwa dia. Iye, iran vbe ne iran ya bẹghe mwẹ. Wa gu mwẹ, wa gu mwẹ rhie ukpo ye otọ. Wẹ gha miẹn uyinmwẹ ne pastor yin. Iye, ọmwa ne dede je church yeye, ọmwa gie yin egbe uyinmwẹ ne ọ yin. Uyinmwẹ ne ọ yin, ọ bu yin. Ẹ vbe yin vbe pastor yeye. Wa van nọ ka wa mwẹ kpakan kpakan. Ekẹ ne ọ de ẹvbo ne ovbi ẹvbo mu yin. A de ne evba khama ẹre unu a ghi sin. Ẹdẹ ne I so gu uwa, wẹ ma rẹn ghi mẹ mu rre uwẹ ne ẹvbo re. I la uwẹ, u na dọla oyi vbene a miẹn ghe emwi rhọkpa ma sunu. Ugbẹn wẹ ne ọ yan mwẹ okpia mwẹ ye ẹko. Ẹhẹn, ẹ te wẹ ne ọ ma guan ye wẹ. Ọ ma deserve wẹ. Erha gha rre, I gha gu ẹre mu. Ọ sẹ. Iye, irriọ ya gbe vbe asẹ na, irriọ ya gbe. Ẹdoseghe. Baba. Uwẹ nian wẹ, uwẹ na kpa, ọmọ ne ima vbe yu ẹmwẹ. Iye baba. Vbe ẹgbẹ na, oghọghọ wa rrọọ, kevbe wẹ emwi ne ima mwẹ, ọ na wa vbe si ima okẹ. A ke miẹn wẹ Pastor Osasi na do la ẹgbẹ na. I yayi nian wẹ ma ni bun, ọ wa mwẹ iruẹmwi gẹdẹgbẹ, ima wẹ vbe owẹ Osasi vbe uyo na. Iro ni yo na ta nian wẹ, iruẹmwi ne ọ vbe obọ wa rrọọ, ọre nọ wẹ, emwi hia ne ọ wa ye wana wana wana, ọre gold. E pastor ne ima ya ghe kha wẹ egbe ẹre ma khian la ne erhunmwu do Osanobua nọ emwi. Ni bun vbe ye vbe rrọọ, ne ekhọe wa su ebiebi kalokalo, ne ọ ma kpe Osanobua ye vbe gua ya ru emwi hia ne ọ ma khẹke. Vbe ọ rhirhi gha ye, a khian kha nian wẹ ọ ye vbe nian na. Ma vbe yu ẹzọ ẹre ne vbe wẹ ma miẹn ọmọ na, u miẹn eke na wegbe ya suẹn school. Baba, wẹ sẹ. Iye, wẹ sẹ. Wẹ sẹ na. Uwẹ na khuẹ, ne uwẹ ye mwẹ rre. U ya rhie igho ne u ya rhie JAMB form. Wẹ sẹ, baba. Esuku na ni rhie na, I mwẹ emwi ne I ye okpia rhọkpa rhọkpa ru, a wa wua. Osa ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ọ vbe ye owẹn, ọ vbe ye uki. Emwi ne ọ ta mwẹ ta agbọn wẹ, zẹgbe o, ọ gha mu ẹsẹ. Egbe ya wa wu mwẹ. Ẹo, I wẹ evba na miẹn avbe lecturer na, ọkpa ya wa hiẹ. A vbe miẹn ọkpa vbe ya zẹ ọkpa vbe uwẹ. Ọ ya wa ya sinmwi. U ma na de adult mwẹ, u pass course mwẹ. U ma na de adult mwẹ, u pass course mwẹ. Ije. Abeg, uwẹ da suẹn. Welcome to the game. Ma dey used to any when ma na carry uwẹ sis. Ma dey used to any. With time, wa dey used to the system. Emwi na do gha gha ọvbe. Ẹ a guan. Forget. Nẹ da vbe nọ ni wẹ a da. With time, wa dey used to any. Ma easy. Ma dey easy. Emwi ọkpa ni iran wẹ la o. Ẹja mwẹ yo, ẹja mwẹ yunu. Ọ take time ke, I ke te convince erha mwẹ, wẹ I ho ne ọmwa do a stay ke mwẹ, cause ẹ kue yeye. Ne u na tama mwẹ wẹ iran disturb wẹ vbe hostel, u miẹn obọ ya tie ebe. Ọsẹ na ọnọ a die emwa na la o, ẹ ya mwẹ ye unu. U ka vbe tọ na emwi nẹ vbe ẹdẹrriọ, u ka vbe ta nẹ vbe ẹdẹrriọ. Wẹ wa vbe ya hin wan. Wẹ vbe rẹn mẹ wẹ owa ni kere mọ ọkpa nọ. I mọ vbe ra mọ vbe iye. I ma vbe ba gbala ma dẹ. I hian vbe ke baba na, baba na vbe ya suẹn. So wa sẹ uncle, u mwẹ problem wẹ ni ta nẹ vbe ẹrọ ni. Ọ ma do kha ẹre. Meanwhile, inu ọra na. Egbe ya wa wo. Na ọ de tọ wa ni lo gbe na wo ya e. Mẹ a ka relax. Iya gẹ dia mi ẹte. Iji. Eru wa duẹ. Ẹsẹ nọ tu o, ọ gha kpẹ o, ọ gha tu na. Osa ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ọ vbe ye owẹn, ọ vbe ye uki. Emwi ne ọ ta mwẹ ta agbọn ruẹ, ziengbe o, ọ gha mu ẹsẹ. A i miẹn emwi ne ọ rre, ne ẹ ghi. Yeah, which means ya so wa ne ba ya dẹgbe call ẹ o, because lecturer ni igho ni eze vbe. Wa khama wẹ ne ọ wa rhie igho ne ọ tuẹn ne uko ne ọ wa rhie gu ẹ. Hello. Bros, ọ bọ hia. Oh yeah, wa study. Ẹne kherhe, bros. Hello. Do see. Ya mẹ wu class na. Ya mọ ku wẹ. Ẹ o, bros, o wẹ. O brother. Ai. Mo, Chris, mechanical engineering student. And you? Edosa Oghatene, 100 level, same mechanical engineering. Oh, e course ọkpa ma wẹ tie. You see, I bẹghe wẹ, u tie ebe. You know what you get kiri mo, ma eva kugba discuss. Ọ wa ma. Unu na wa rẹn ni ighẹ I gele wa dey busy. I gele wa dey busy. I mwẹ ẹghẹ ne a ya gu stranger ni ma rẹn guan. Levba sẹ evba, ibibi ikpia ni rrọọ. Edosa, evba na back. Okay, we understand wẹ, wẹ hẹn ni mẹ right now, wẹ hẹn ni wẹ. Evba ni introduction kekpa. Eh? You see, emwi ne I ho ni ta is that, Ọ wa ma. Vbene a na miẹn na wẹ ọ ma ho ni tie ebe ni tie, iran sẹ uwẹ a ye emwa. No, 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 ọ ma sẹ vberriọ. Have your seat. Ma do disturb you. Sorry, ma wọ mu o. Oye. Yes, sir. Ẹ na miẹn one assignment wẹ na wa lọghọ wẹ na wo. Ẹhẹn, ẹ gha lọghọ mwẹ. Mẹ si na vbe gbe ebe ti wo gbe. I te wẹ fo nẹ nia, ẹ na khin na. Vbene two na yi, we are the top. This very square, mo do khin na. Minus plus this one. Then carry it down. Wẹ sẹ, vbe uwẹ, a te miẹn emwi ne I ye guẹ. A te mwẹ iyobọ ọkpa do ni vbe. Nọ mwẹ na, deghẹ ne iran sẹtin ru nọ. School canteen, ẹ te rhie eba hia rrie evbare, I bẹghe wẹ. Ma do a deba vbe moto gba rrie evbare. A deghẹ ọ ghe dan, gia khian. Vbe a kpa wa nọ? Assignment ovbi avbe aro ẹdọ wẹ a gun wẹ. A rhie number wẹ. Ọ ye tama wẹ te uwẹ mu ẹgbẹn wẹ a ladian? E Kristi wẹ hia mu mwẹ ladian. Ọma, la owa ẹko, u ro wan egbe vbe ibiẹka ikpia na, da eso ma vbọ. Irẹn wẹ sẹ, Osanobua gha kpa ọghe mwẹ. Ọma. Ẹ na wo wo wa miẹn necklace rhọkpa rhie mẹ ni rre yo. Ghe bọsẹ vbe a do a miẹn ne ọ lele ẹwu. Bohian. Oye. Sẹ bohian. Ọmọ gbe. Aikpa. Wa ẹko. Ẹ ya sọnrre. All right. Take care. You like it? Mose. You like it? Ewe, mo kpu ẹmwẹ gun ẹmwẹ nọ. Vbọ sunu? Ohian. Vbọ sunu, a wẹ dẹ ma vbọ? Evelyn. Avbe boys ni vbe threaten wẹ a? Avbe boys ni. E Christy. Ẹhẹn, Christy. Ọ wẹ Christy. Kẹkẹ ne I rhirhi wa ya ru kan ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹ i gbe rhie wa rre oyan mwẹ. Ọ ye mwẹ wẹ, I kakabọ wa ru ẹmwẹ ọnrẹn, I kakabọ wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Every minute. Uwẹ tama ẹn wẹ, wẹ ru ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na wẹ irẹn ma ru ẹmwẹ wẹ a? Ọ ma ta ghe irẹn ma ru ẹmwẹ mwẹ, sokpan ọkpa nọ. Wẹ na, wẹ unu ka sunu da mwẹ na. Wẹ ghi mwẹ ọmọ nẹ, e Christian do rẹn ghi mwẹ ọmọ nẹ ba nẹ, ọ i te wẹ irẹn ghi ru. Ọ ke wa ta ghi irẹn ghi ru, I ho ne wa tobọ mwẹ wa wẹ. What? I try. Okpia ne ọ kpe wa agbọn wọn. Ẹghẹ wẹ na la school na, erha uwẹ gha ye. Ne u na gu usu na, ọ ma like ẹre. Iyẹn, ọ kpe wa agbọn wọn, iyẹn. Sokpan ọkpa nọ ya le eke rẹn vbe ọ ghi mwẹ ọmọ nẹ vbo. Wẹ wẹ, na rẹn tama o. Ka ghe relationship na deep. Ẹ a ko toto, ọghe odukhunmwu ke wẹ vbe otọ. Wẹ wa ya ghe from end. Ka mudia ne ọ deep ne ọ te tama ẹre nọ. Ọ gha gbe ne ọ ke tama ẹre, ẹ tama ẹre baba nọ. Ọ wọ ke vbe. Ọ wọ. Ọ na eso wẹ na wa ke ye bed. Wẹ kere vbe ẹse. Papa, wẹ ne u do a rre rae. Ẹ ra gu wan rẹ. Isha, I work for you. Even though me. Ẹhẹn, la mo. Come. Wẹ ne iran ye wa? Eju. Oh, okay. Wẹ ya yi wọ sẹ wẹ yan wẹ mu wẹ. Ẹ ghi rre. Are you sure? Mhm. Okay, if that is the case, then I will go. Moto go. Ya rre do. Ijo. Yeah. Erha ẹre o. Erha ẹre o. Mudia, mudia. Wẹ. Mẹ hia khama wẹ. Lahọ, ẹgui o. Ma nọ ne ọ sọnnọ wẹ. Ya. U ma te ma wẹ ne ọ sọnnọ wẹ na. Iye ọmwa ne u ru ghi khin, iye ọre. Ẹ wa khin. Oyu khian, azọn khian wa khin. Ẹ ya zẹ. Iyọ mwẹ hin. Wa gba tọ ni. Then, ewu ma ghi love wẹ to fail. Eh? Ẹ ovbi, ẹ ovbi. Ẹ ọ dẹn gbe. Ẹghẹ na rre 18 years. E pastor ọkpa nọ te gbe Pastor Osaọn. Ọ na wẹ ne I do gu iran emwa vbe owa. I ghi ma vbe gha re nian, ọ na do la owa. Ee! Ọnii rhie ma ta wẹ ta imẹ. Ẹ ti bata. If what you are telling me is true, I regret knowing you. Chris. Chris, where you can Ee! Chris, la. Ee! Chris, la o, mẹ vbe na la, I can't hear. Yeah! The pastor na rape you, wẹ rape pastor. Fool. Chris, la wo la, o, mẹ vbe na na, Chris. Chris. Chris, iwẹ ne u do khama wẹ wẹ erha mwẹ de GP mẹ. Eh, ọnii ọ ya mwẹ rre, degbe ne ọ i kun wẹ na. Ao, uwẹ erha de GP mẹ. Ta, o, Osanobua kpọnmwẹ, Osanobua wẹ sẹ o, erha de GP nuẹn o, erha ni o, sẹ gbe. Abi ọnii gualọ? Ẹmwata. Ọmọ, emwi na miẹn a dee. Iwẹ ne I do khama wẹ wẹ, erha mwẹ wẹ irẹn ru ne irẹn miẹn. Vbe ekpa emwi ne ọ ka gie ọmwẹ ne ima khian do. Ne imẹ ke na rẹn vbene u khian ya mu egbe vbe ọ sẹ ẹghẹ. Ọ wẹ ne I tie ruẹ rre. My dear, wẹ ka ta ban wẹ egbe kan. If you don't mind, I want to be left alone. Wa yọ ni khare. U khu mẹ vbe owa wẹ ra? Ẹ i te khu ruẹ ọkpa. U gha kpa na, ghẹ rhie owa erha ka ru, rhie owa iyuẹ lele wẹ, u gbe die owa na ghi mu owa do nẹ ẹmwẹ. Ẹ i ban ke o, ne a adhere to my parents' rules. Ma only break anything. You don't understand. It can't work. I ke rhunmwuda wẹ, rhunmwuda ekhue, I do a miẹn owẹn. Fine, erha mwẹ vbe erha, ọ sẹ iran eva khin, business partner iran, partner iran khin. I cannot because of that. We are married, wẹ. I ghi ọmọmọ, ẹghẹ gberra nẹ, ne erha mwẹ ya tama wẹ ghe vbene a wẹ ghe na. We are matured enough to understand what is good for us. Yo, Chris, ọ ma i sẹ vberriọ na. Ọ de emwi ọ khin, eh? Ọ ma i sẹ wẹ te I ta vberriọ na. Ah, ah. Yeah. The issue of where the man, it can't work. Chris, la wo wo. I use ọgbọgbọ ya emwi na. I wẹ mẹ wẹ sajọ. La o. Ẹgunmwẹgun ni na la wo wo. Ẹsẹ mwẹ. Listen. Agbe. Guy, ọmọ na ma ru, ọ rẹn wẹ te ose wẹ nọ nọ. Ose wẹ ni ma nọ nọ sẹ vberriọ wẹ te imẹ khin rhie uwẹ ye owa for your own good. Ọ gualọ dẹ ye uwẹ. Chris! I check glasses, ma rre glass, what's in it? My brother. Emwa eso wa rrọọ nọ, wa rrọọ wa nọ mọ sẹ, emwa gbọ mẹ. Imẹ ghi na erhunmwu. Carry over ni ma miẹn vbe year 1, miẹn vbe year 2. This final year ni ẹ do a mọ. Ao, di ọnii wẹ ghi o. Ku mẹ guan ọse wẹ khin. Problem shared is half solved. What are friends for? Ti wọn part. E part. Ko nene ra vbe iyuẹ wẹ ne u rri na. Wẹ do se. Do se that new Jambito. Another let's go. Brother, iran problem. Vbe ya problem wẹ na? Erha mwẹ wẹ ne I rhie part 7 ne uwẹ rẹn. But u gha nọ mwẹ, a tama rẹn wẹ, you like her as a person, well, but not to the extent wẹ te I rhie ẹre ye owa vbe okhuo ne a rrie. Far from it. Mẹ ma he mean na, wẹ ọ na ho khuan mwẹ. Ẹdosa. Mẹ ma rẹn emwi na tie love dẹ. Ẹdosa ghe okhuo ne orhiọn mwẹ mu. Ẹdosa ghe okhuo ne I rẹn vbe orhiọn wẹ irẹn khian yi vbe mwẹ. Sokpan, mẹ gha tama uwẹ vbene Ẹdosa ghi mose sẹ ni, vbene ọ kherhe sẹ ni, ọ biẹ nẹ, wa ya mwẹ rri. You don't mean it. Vbene u ta, vbene girl ni kpe sẹ, vbene girl ni mose sẹ, ọ biẹ nẹ. Tie mẹ ọvbehe. Uwẹ te mẹ na, I ma họn ra tama mwẹ vbe oyin, ọ tobọ inu ẹ tama mwẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹwẹ na wa ru mitan mitan vbe nana, muẹn muẹn, vbọ khin? Ọnii ma sẹ. A mudia mudia. Uwẹ a wẹ ne ọ nọ rẹn ya rhie wẹ ukpọmọ ọkpa, Osanobua ya gberra mwẹ. Ọ khin vberriọ, okhuo na vbe ya rhie okhuo ne ọ ka vberriọ, ne ọ ka biẹ nẹ. Egbe ehọ ne ọ rẹn ma. My brother, follow your heart. Emwi ne orhiọn ma mu vbe ẹghẹ na, ẹ a ru. Ọ ma miẹn iran na ni wa kpe ruẹ yọ na wẹ, ya rriọ na, ya rriọ na. Emwi iran ma, a na miẹn ne ọ kpobọ lele ọmwa. Ọ ma miẹn emwi na, emwi ma na, emwi na bẹghe ọmwa. Emwa ne uwa na gha gbọn na, ọ dinmwi. Ẹ, a sọ ni, ya sọ a rrie canteen na rrie emwi. Vbene uwa na mu osẹsẹ, wẹ ya wẹ problem. Lala ro gia khian, ma miẹn wẹ school wẹ na si, ẹ mu kpan rre class, ye ya viọ ye vẹrẹ, ye ya si. Uzọ sọ vbe. Ya ya. Ọ na mẹ ye na sọ bu wẹ ni, you won't believe me. Wa gualọ. Anyway, a ya miẹn ọmọ ọkpa. Iwe wa gualọ. Iwe ni vbe ota. Just wo vbe ẹghẹ ma eva ma vbe ya koko ẹre nian dee. Ọ vẹ mẹ wẹ, ọ lọghọ, I ke a rre agbọn na, vbene I na rre agbọn. Ọ vẹ mẹ na wẹ, wẹ ọre oghọghọ nọ, wẹ ọ do ne ikhuo ne ọ gha mẹ, ne imẹ, ẹ a te, ivbi oyeye. I khian rhunmwuda emwi ne ọ sunu gberra nẹ rhunmwuda ọnii wẹ, I do a kha ru ma wẹ mẹ wẹ. Ma eva wẹ egbe ya aro na ka rọ. Ọnise. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, I gha react vbene I ya react ẹdẹrriọ. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ, out of love, ọ ya mwẹ wẹ. Ma na wẹ mẹ wẹ, ọ ne u biẹ ke biẹ gua ne ọ ma kan mwẹ. Ọse ọ i vle vbọ? Ladian bọ. Ya i wu mu fua dẹ. Okay. Embrace me. Make I Vbọ sunu? Ẹn, uwẹ, I wa deba ọmọ na. I wa deba ọmọ na. Ọ ma. sunu? U vbe guan? Daddy. Vbọ sunu? Daddy, Chrissy. Chrissy vbe ghi rhie mẹ. Oh. Ọ vbe ghi rhie wẹ? Ọkpọn ne emwi ne I ru ne erha vbe iye, ọ rẹn ne a ya sa mwẹ ẹse. Ọ rẹn sunu. Sunu. Hello? Okay. Owẹ ni, wẹ vbe owẹ ne ọ ma miẹn agbọn rre, ọ rẹn ne uwa ya sa mwẹ ẹse. My honourable, la, da, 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 da. Ẹ o, obọ vbe evba, e ya mu wẹ ye ukpo ne u ye na, e connection ne uwẹ ye na, o mẹ, ọ zẹ wẹ ne connection ni. Ẹ wẹ ọmwa ne ọ vbe do rinmwian mwẹ, wẹ zẹ vbe ẹse ne I ru nuẹn, u ma miẹn ne ọ ya sa mwẹ ẹse, u na wẹ ne I do emẹ nuẹn, I na kue yọ. Wẹ vbe owẹ na ya suma, ẹ? Wẹ, wa ghi rre orinmwẹ. Uwẹ na wa ta ẹmwẹ na wa ọna. I ma i ka họn. Ah, vbene uwẹ na rẹn wẹ, ọ ke mẹ ya tama the honourable vbene imẹ vbe ye, wẹ ovbi mwẹ a rre wẹ marriage. Ọ na enu do ya sa mwẹ ẹse. Hello, mudia, mudia, la mudia, ẹ ọnọ. Wẹ nọ khian sunu. Then by next week, mẹ va miẹn egbe, na make na fix the date of the marriage. I wẹ ne I tama wẹ, emwi ne I guan ta kpọnmwẹ ọre otila. A na gele miẹn wẹ mẹ ne owẹ tama mwẹ na, ọ na mu ẹsẹ. Obọ ne I ya yi wẹ na, ẹ ya ya gu ọghọ vbe na gha ma zẹ. I wẹ ne I tama wẹ, Ẹdo na, ẹ ghi ra gua. Ẹdo na ma ẹ gua tọ, ẹ gua. Okay, ma, wẹ sẹ. Daddy. Hey, dear, hey, dear, hey, dear. Daddy. Daddy. Mẹ nọ. Ọmọ na mi da sẹ nọ, wuyọ iba, wuyọ iba. Ẹ? Ẹ, ẹ, do na kere sẹ na. Ẹ, ivie mọ. A do wa do afuẹ. Ẹ, ivie ọ, ẹ, mẹ do afuẹ. Mẹ, mẹ nu gbe abu baba, mo gbe, mo ma mi afuẹ. Ha? Okpia, okpia ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmwa, ọ ma sa ya, a ya mu okpia na ma wẹ ẹmwẹ ọmwa, la wo wẹ ivie la wo. U mose, u mwẹ igho, u ye owa ebe, emwi ne u ru viẹ ba, odẹ na khui, odẹ ọvbehe a vbe kie, la wo wẹ ivie la wo. Ne ọ wẹ a do ma, ọ ma da, ghe vbene u ye, la wo wẹ mwẹ, ivie, ivie la wo, kpaegbe. Kpaegbe u do a khuẹ, ne I le evbare nọ, ne I le evbare, la wo, la wo, la wo. Owẹ ni a gbe ma Christopher. Vbọ khin, vbọ sunu? Ọ khian si vbe owẹ ladian. Vbọ ru? Ewe. Christopher! Christopher, rre evba! Come. Christopher, ghe ẹmwẹ ne I wa rẹn na. Ghe khama mwẹ wẹ ma ta gele nọ. Wa tama ovbi honourable party. Dọgọ nọ, baba, ne wa rẹn ẹmwata nọ. Christopher, wa tama ẹn yi, wa ta ẹn. Ọ gha na gbe wọn. I rhie, I sẹ ti rhie, my pastor ti ya, ọdọ ba mẹ. Hell. Christopher, u rhie. Christopher, wẹ ku ọ sẹ wẹ khian do na. Wẹ na wẹ ma mi honourable do ma ke kure. Baba, do sẹ wẹ gua kan na. Ẹdagbọn mwẹ, oghọghọ mwẹ, ọ kẹkẹ ne ima gua kan ma ghe ọse. Ọ gha na gbe wọn. Hey, baba, ẹdagbọn mwẹ na, irẹn emwi ne ọ ma mẹ ghi ọmọmọ. I ma ni do fian kọ fi Obagbobọ ye ẹdagbọn mwẹ. Oyi. Obagbobọ rhọkpa ẹrọ. U fi yọ vbe mwẹ, ghe, honourable vbe ẹvbo, erha ima vbe mwẹ. Ne obọ ma sẹ ọre, ẹre ima. Uye, honourable na, irẹn ozagbọn ne ọ ma ẹre uwẹ. Han? La vbe mwẹ lahọ. U gha rhie okhuo vbe owa ni, a bẹ emwi ku rhọkpa ẹrọ vbe mwẹ. Christopher, u wa ru ẹvbo ne ovbi imẹ biọ. U wa ru ẹvbo ne ovbi imẹ erha nọ biọ. Uwa ke emwa wa kpa nian, uwa bu honourable gha rrie owa gbe erha vbe iye, ya khama rẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta, u te tama i ta. Uwa wẹ ẹo, ma eva, esusu guọleguọle ma eva khian gbe owa na. Esusu guọleguọle ma eva khian gbe owa na, Christopher. Wa miẹn. Wẹ vbe na. A werriẹ mẹ, imẹ a ta wẹ, ọ mwẹ emwi, ọ ya, ọ ku yaya mẹ yaya mu mi vbe obọ honourable. Ọ ma mu mi vbe ọkpa. In fact, I like ẹzẹ vbe ọse kẹkan. Ọ vbe okhuo nian rrie owa, I ma wẹ ẹmwẹ sẹ vberriọ ye. Da wẹ ne ọmwa ne u kha na yi. Ẹ ne okpia na wẹ ẹmwẹ okhuo vbe wẹ ẹmwẹ okpia. Orhiọn ke zọ rre. Orhiọn ke zọ rre gha wẹ ẹmwẹ ọmwa. U gha rrie okhuo vbe owa nii. Evba ne ọghọghọ khian na rre ẹgbẹ na. Vbene uwẹ ma na rrie party ne ọ rre uwu orhiọn, ne ọ vbe rre imẹ orhiọn, ọghọghọ khian rrọọ, ne u la owa mwẹ ne ọ rre owa. Lahọ, lahọ vbe mwẹ, lahọ vbe lahọ. Christopher. Christopher! Ọ ye kere vbe obọ Osa mwẹ. Ẹzẹ ne ọ tu wu, ọ gha kpẹ o, ọ gha tu na. Osa ne ọ ya Ben! Epa nọmọ. Koyọ. Iwẹ. Eni ya ye. Koyọ. Wọ ni a ghi? Esu tu ẹko. Seni a ere, ire nẹ, ire nẹ. Ọda ẹriọ, for God knows how many months ne u ya kpa na, wẹ wa shagbọn ya vberriọ ne erriọ a ru emwi a. Iwinna nọ wọn, iwinna Jesu rẹn ne ovbi ẹdẹ, a rẹn ẹghẹ ne a ya kpa, a dee, ma ye vbe avbe new generation pastors na ye na, avbe dọbọ kpe. Jesu rẹn ne ovbi ẹdẹ, vbe ẹghẹ ne ọ na winna iwinna rẹn, ọ ye owẹ kpakpata la otọ agbọn hia. Uviẹn ne imẹ wa ye lele khian dẹ nẹ. But at least, u vbe khama ọvbokhan nian, erriọ ọkpa ya ru emwi. Osanobua fian agbọn wẹ ọtẹn mwẹ, ne ọvbokhan mwẹ ye ẹvbo nian. Ọ ghe vbe ibiẹ vbe odọ. Ọ ghe vbe ibiẹ. Ọ zẹ complain, evbare rrọọ, igho rrọọ, erriọ na khọn na. Mẹ wa ghe wẹ ọkpa wa tọn ọmọ mu. Ọ ghi rẹn rriọ, ọ ghe vbe ibiẹ. Ọ do emwi ọ ghẹ ye rre owa. Gie a khian ẹzẹ yọ ẹre, uwẹ ọ gualọ usẹ. Ọ gie uwẹ rẹn wẹ nene ọvbokhan imẹ na, anyway, gie a sẹ odọ nian. E church ghi vbo members mwẹ vbo? Landlord rre, ọ wu mwẹ ghẹ igho uki ehan, ọ wẹ iran rent ẹre ne ọmwa vbe. As for the members and the assistant pastor, brother, assistant pastor na wa kun members ruẹ, ọ na ya ke church ọghẹ. Iye mwẹ, Jesu rẹn ne ovbi ẹdẹ. Wa vbe ghe nian, ya vbe guan irẹn wẹ ovbi Jesu ne ovbi ẹdẹ ọ vbe suẹn. Ẹyotọ ne imẹ gbe, ukpo ne imẹ gbe iran ya rria ogo, ne Jesu rẹn ne ovbi ẹdẹ bun iran yan. Bro, mẹ ma understand wẹ. Ah, ah, mẹ ma wo aro pastor ne uwẹ khin. Ah, u wa tẹmwẹ assistant pastor, church members. Ọmọ ne uwẹ biẹ, wẹ nẹ wẹ. Ọtẹn, Osa fian agbọn uhunmwu. Sẹ mwẹ Osa fian agbọn ma wa, mẹ na kun emwi. Irẹn vbo nian, irẹn vbo, irẹn vbo. Ọ gu iye nọkhua vbe odọ, iye nọkhua igue. Wẹ gu iye nọkhua, iye ghi vbo? Brother, wẹ a miẹn Edosoghẹ, ọ ya họn, ọ ghi họn rẹn. Brother, wẹ a miẹn Edosoghẹ, ọ ghi họn rẹn. Ọ ya sọn school nian. Ẹguẹn, ẹguẹn ni. Eni ghi te imẹ aro, emwi rhọkpa rre evba, my brother, mi ya si Edosoghẹ, ẹ kue, brother. Ya la owa, eva yeye ya mu mẹ. Aba, ọse vbe na. Ẹhẹn, my dear. Vbe a tie ruẹ, digho ne u kere, vbe a tie ra, vbe a tie ruẹ, ovbi aro khin. Epa, Ike village, vbe Isi local government area, Ike rre, Uyigue a tie erha mwẹ. Uyigue. Uyigue, Uyigue, Uyigue ne ọ si khin vbọ o. Iyere nẹ, the commissioner for art and culture. Emwa ni, ọ viọ ikhuo ni bun. A bi wẹ vbe ọyikpoghi evba na, ọyikpoghi a nọ. Epa, ọnii vbọ? Baba, ẹdẹ ọvbehe a describe ma wẹ. Ọ ni a ghi rhie vbe ugha nẹ. Baba. Come, madam. Arriwa, arriwa. Wa gbalọ yi. Wa wu. Madam, ghẹ iyunu kpa ni sikan da agbọn na Osanobua. Agbọn na Osanobua indeed. Ẹdoseghe vbo? Wa ya ru na gbalọ yi. Wa wu. Ovbi ọkhan ne ọ ye gbe owiẹ ya rọnmwẹ. Ọ mu egbe rrie otọ nuẹn, u na lẹ eso a ye owa khian kọmọ, u na siẹn a ye ohanmwẹ, u na siẹn a ye usẹ. Wẹ gualọ eba na. Lare gu mwẹ khama wẹ. A deghẹ u ye ru ne u rhie okhuo, u mu aro ẹdẹ ke na mẹ wẹ na bi, ne u ya gualọ okhuo vbe rri. Ọgọ ni mwẹ. Eo, Jesu ne ovbi ẹdẹ. U vbe ghe mwẹ nian. Madam, uwẹ ye mianmian. Eyan ni ima wẹ gba yan ma egbe vbe odaro Osanobua. Vbene Jesu ne ovbi ẹdẹ na gha ro sẹ, wẹ i te ima khian tọ rọnmwẹ egbe. Ọ rhiẹnrhiẹn o, ọ ya o. Ebe eva gu mwẹ ni. Uwẹ khian wan ni ma. Kunu kọkọ mwẹ. Uwẹ mianmian egbe a? Ẹghẹ ne u na fian uwẹ, u ma je nena rhọkpa rre wa yan, yan egbe. U ma jere. Eo, Jesu ne ovbi ẹdẹ, u vbe ghe mwẹ nian. Eo, madam, gu mwẹ khama wẹ. Ẹmwẹ agbọn na, ẹ wa ye hẹnẹhẹnẹ khian vberriọ. Ugbẹn sẹ ọ rhiẹnrhiẹn, ugbẹn sẹ ọ vbe a rhia. Eo! Madam, ẹ ti do rinmwian, Jesu ne ovbi ẹdẹ ghe mwẹ nian. Emwi ne I rhirhi ru te u rhie obọ yọ mwẹ, Jesu ne ovbi ẹdẹ. U gha yo mu mwẹ, I ru yo fi werriẹ, owẹ ni, I ruẹ, ọ i rra balazu ya mẹ guan, vbene ọ na rre ẹbe khian. Uwa ya ma ne uwa mwẹ, lẹtin na, lẹtin na, ma na khuọn mwẹ rri. Ma bẹ gha gbian, ma bẹ gha gbian, ma bẹ gha gbian. Eo, ẹ rẹn ọbiẹn muẹn. Iye. Sorry. Oi, mẹ vbo? Okay. Erha mwẹ vbo? Kai. Iye. E Christ ne gha hama wẹ ni. Christ. Iye mwẹ na. Kai. Boy. Kai. Bo khian. Kai. Ovbi mwẹ wa gu mwẹ guan ne ọ ma vbe kpa wẹ. Kọ. Kai. Ẹ la ọtọta. Wẹ si. Kọ mwẹ. Duse, u ma ya gualọ emwi ne I ghe ne ọ sa nọ. Kọi, ne uwẹ gu uwẹ wẹ ne ota ima ota, ẹ nọ, ọ eke ne izigẹ wa gulẹ rrie. Ẹdẹ ọghe khian ni ye. Ẹdẹ ra o. Wẹ na vbe yu ẹdo mẹ o. Kọi. Ọ mwẹ mwẹ. Jesu ẹ la jẹ. Iye, erha wẹ? Ẹ, wo wa. Igho. Lare, wa ma gberra pastor wẹ. Pastor. E pastor ja, e pastor sun. Vbọ wẹ irẹn gualọ yi, ọ bibi odẹ a? Iya ye tobọ. Vbọ wẹ irẹn gualọ yi? Ọ wẹ ne I khama wẹ wẹ ọvbokhian okhin. Ẹmẹ. Ẹ wẹ okhian. Ọ diji. Ọ wẹ ne I khama wẹ wẹ ne u werriegbe bu iran die owa. Rhunmwuda ighẹ irẹn wẹ rre oghian, iran miẹn emwi ruẹ. Ẹ wẹ ẹghẹ oghian, oghian kha. Emwi ne a ya nẹ emwi emwi miẹn, emwi ne imẹ ya ro miẹn emwa na sin. Ọni pastor. Emwi ne a ya nẹ emwi emwi miẹn, de mwẹ kua ne uwẹ ma de kan sin. Pastor. Ọ wa ma. Italẹ mwẹ rrọọ. Ẹhẹn. Driver o. Pardon. Uhunmwu ne imẹ gie uwẹ, u ma khama mwẹ wa khian ẹre. I te wẹ a sẹ owa nẹ ke khama ruẹ. Ẹ wa gu mwẹ guan, wa khian ẹre. Nene ọvbokhan okhuo, mẹ sẹ owa iran. So, nene ọvbokhan okhuo, eni erha ọre Uyigue ẹko mwẹ. Erha e civil servant ẹre nọ. Erha? Civil servant. And iye iran wẹ khin vbe uwọnmwẹ vbe ẹki ọba. Iran wẹ iye khin vbe uwọnmwẹ ẹki ọba. Ayọ nọkpa sa. Nene ọvbokhan okhuo iran wẹ ọ ka vbe biẹ ọmọ ọkpa nẹ. Ah! Oh, Jesus Christ. Ọ ma de vba wẹ sẹ. Bóyá wa, Christopher. Vbọ wẹ? Agbọn wẹ ye na, Christopher. Ẹrẹ wẹ kue gba. Baba, mi a wi. U sẹtin understand, Christopher. U sẹtin understand mwẹ. Ẹrẹ wẹ gba, Christopher. Lare, ye, wẹ wa ye, ye wa ye wẹ Christopher. Ẹ do ye wẹ ya mu mwẹ, mu ẹgbẹ mwẹ. Wa ho ne irẹn kpe wẹ ye ọmọ rre, Christopher. Uwa ro ne irẹn kpe ruẹ ye ọmọ rre. Okhuo ne u bọ gha die emwa ẹdẹrriọ ni, ima ni do gbe miẹn ọmọ. Baba, dọ ni nọ, yayi wẹ, ima yayi wẹ ọni gba vberriọ rhunmwuda okhuo ni ọ rhie oghọghọ mẹ. The fact that we maybe erha vbe iye ghẹ iran mwẹ ẹghẹ ma rhie ma wẹ iran wan agbọn. Christopher, ẹgbo ovbi ugo ovbi agbọn vbe emwi ni, ẹ wẹ kẹ na rhie okhuo a? Ẹgbo ovbi ugo ni, ẹ wẹ kẹ na sẹ okhuo. Uwa Christopher. Oh, baba, ghẹ la ogun emwi awẹ. Wa gualọ oghọghọ mwẹ. Zẹ vbe ukpọmọ ukpa ne Osanobua ya gbe ruẹ rre, la wo wo gun tobọ mwẹ ehan nọ zẹ. Wa khian vbe ehan nọ zẹ, ẹ i okhuo ne ọ ka biẹ nẹ ni. Ẹ i okhuo iran rhie a ye owa mwẹ na. Baba tama wẹ. Christopher, odẹ ne uwẹ rhie na, evba ni odẹ nuẹn, ke werriegbe vbọ. Wa ọni irẹn kpe ruẹ ye ọmọ rre, u ke werriegbe vbọ. Uko, I born before. Ẹ wẹ a rhie. Ẹ ma. How are you, my brother? Ọtẹn pastor. Erriọ nọ. Mi u fian gbe. Wa rhie akpẹlẹ jọ ogiavan ogiogho na, wa fian vbe ọkpa. Mọ vbe a rhie ekẹn na na hiẹn vbe joint vbe odọ ne u ya dẹ vbe odọ. A miẹn ekẹn na mu ọnẹ laelae gbe. Ọtẹn mẹ a tie Bible wa mẹ a tie ọna. Ẹn, I de kpẹ sa vbọ. A ma rre nẹ. Wẹ emwi na ya lẹ. Wa vbe mu lẹ evba. Ya. Bros. Wa ko yọ. Wa mu ladian uwẹ ma ya ye. Avbe ogiẹ ghele. Orhiọn ọkpa vbe diba ẹre ya. Ya ghẹ ghe. Ọna wa te mu lẹ. Vbe ọ bi hẹ kankankan. Body pain nọ. Wa fian ẹfo. Wẹ yo ghe. Ah. Ah! Akpọ, akpamwa. Iye, u miẹn ayọn fian ẹre. Ọ ye vbe bele wa ke ya mu ayọn na rre. Ọ vbe ya ye igbe khẹ ne iran bọ vbe ye ke ọ viọ aro odọ. U miẹn vbe ọ fian ẹre. Ode nọ. Pastor, unbeliever gha bẹghe vbe uwẹ fian kpẹ na na. U gha wẹ ne ọ kha ẹre. So, dọ a sẹ mwẹ. Ghẹ, ebe ne ọ wan ẹre ọ vbe tae. Ọ wo egbe, ọ rukhọ. U gha rhie vbene unu wẹ gha gua kevbe vbene ẹko wẹ gha rhie. Orukhọ i rre evba. Ẹo, lare, mwẹ ne ọ vbe ọtakpa. Jesu mwẹ ne ovbi ẹdẹ. Dọnyunu ne okaro ne ọ ka ru vbe ugie ọmwẹ ne ọ yo vbe Kena ne ọ rre Galili. Ọ na ya mẹ khian ayọn. Ẹ, o yere. Ayọn ni o. Ọ na do sẹ. Ọ na do sẹ. Ee, ẹ do sẹ wa na. Boss, mẹ ma kankan mu wẹ. Do sẹ na na. Wala ide. Do sẹ. Pastor, pastor. Mẹ ka khama ẹn. Na wọ mẹ vbe nọ imo sẹ. Na wọ kẹta. Jose, wẹ a wu wẹ ru na? De emwi ne ọ khọ ghi ru na? Vbe ọ khọ ghi ru na? You can't be serious. Ya ye ọdọn gbe. You can't be serious. Eh, I can't be serious. Watch me. Wa ghe mwẹ, Bola, wa yan yan ghe mwẹ, vbe iwẹ nian. Jose. Lahọ, lahọ wo wo ya bọ mwẹ. Irẹn wẹ ima yin ise da ruẹ, lahọ iwinna esu gha nọ. Lahọ, lahọ, ne u ya bọ mwẹ. I ma wẹ uwẹ mose vbenian, wẹ ye fian ẹn. Lahọ, ne u ya bọ mwẹ, lahọ, do sẹ. Ẹ dọlegbe danmwẹ ye obọ ruẹ ne ọ kẹkẹ ni kan mwẹ. These your sinful ones. Ẹ dọlegbe ya kan mwẹ. Obọ okhọ ruẹ ne ọ ma ma na. Ẹ dọlegbe danmwẹ. Gu mwẹ tama wẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, orhiọn mwẹ, ọ gu ọmwa mwẹ nẹ, I love ọmwa mwẹ nẹ, ọmwa mẹ ọmwa, ọmwa ne ọ ru yi mwẹ, ọmwa ne ọ gualọ mwẹ aro ẹmwẹ ọmwa, ọ ghi Osanobua imẹ ne ekhọe ẹwaẹn, I ru ẹwaẹn nẹ. Iye, iye mwẹ o. Okhuo ne imẹ rre owa, okhuo ne imẹ mu igho yi. Utoghe, utoghe. Ọvbokhan mwẹ ẹre u ye khin. Vbene I wa ghe ruẹ na, kpọnmwẹ uyọ na, wa ban nuẹn. Wa ban nuẹn. U ma miẹn ta. Wa bẹghe nẹ ghẹ, te u gele wa mwẹ mwẹ. Te u ki zẹ rre mẹ gba. Do sẹ ye mẹ. Ghẹ gu mwẹ khama. U ma ru vbene I khare, ne u ban ukpọn ruẹ na ẹgiẹgiẹ. Igbua, zẹ vbe ovbi Jesu ne ovbi ẹdẹ. Ọmwa rhọkpa de do nọ mwẹ. Lare, ọna ne uwa ta keke na, ọ wa rhie ma wẹẹ, ẹwe nọkhua ẹre u gele wa hin. Ọmwa nọkhua, big he-goat ẹre u gele wa hin. Ọni mẹ, do sẹ ghe. Ẹ o, lare o, u te wẹ ẹghẹ na ye avbe ọmọmọ ya ghe mwẹ nọ, avbe ọvbokhan ya ghe mwẹ, ẹghẹ ni gberra nẹ. Mẹ do sẹ ghe. Ya gbua! Ọni mẹ! Do sẹ ghe. Do sẹ ghe. Ewu gbẹ fọ. Do sẹ ghe, ya gbua! Ewu gbẹ fọ. Ya gbua! Mẹ i gbe rhọkpa. Do sẹ ghe mẹ. Ah, ah, gbẹ fọ. Do sẹ ghe. Doseghe. Eu. Doseghe. Doseghe. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ. Osanobua wẹ ẹse, Doseghe, u yo rre. Osanobua wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Iye, iye ọmwa na yi. Iye, e police na wan. Ẹ, ọ tie pastor ne kherhe ọ ya gbẹn statement ighẹ wẹ ọ gbe pastor. E pastor bia pe yọ mwẹ kue. Egbe wa wọ mwẹ. I'm sorry. E pastor ma make ẹ, e pastor wu. E priest wẹ mwẹ vbo ye? Ẹn, iran rre emwa na sẹ ke erha. Erha mu ọmọ rrie owa wẹ iran ya khuọe. E priest da wa kpa emwa na rre nọ, wẹ iran ya rhulẹ ne lecturer rhunmwuda ọghe e test ne ọ wu khian ru vbe akhuẹ. Eye, ya yi ghe ọ wẹ iran dọlegbe rre. Ya je ọ werriegbe rre. Osanobua, sẹ egbe mwẹ. Agbọn ghi kpakpa, ẹrinmwi ghe khọe. Agbọn ghi kpakpa, ẹrinmwi ghe khọe. Wẹ vbo yi? Kpaegbe. Ọ wa viẹ wẹ. Ọ wa. Ẹdoseghe wẹ kha. Ẹtin bo ni ẹte, agbọn ghi kpakpa, ẹrinmwi ghe khọe. Agbọn ghi kpakpa, ẹrinmwi ghe khọe. Wa kpẹ, enu ọ wa ta gege wa ta. 1, 2 minutes. ima na ye ẹkẹ nian dee. Wa wẹ ne ọ ye, ọ ma wa rre ke ọkpa ne ọ wa wia without no movement. Wa wẹ ne ọ ye. Iye ko manage emwa. I te viẹ fruit eso guẹ, so avbe warder miẹn mwẹ, ẹdẹ tiẹn vbe kha wẹ te a vbe poison imosi mwẹ vbe ima rẹn. So iran wẹ iran viọ nẹ vbe azẹkẹ. Iwẹ ne iran nọ ẹre iran ghẹ. I call up letter mwẹ ladian nẹ. So iran post mwẹ a rrie Kaduna. Understand? So. Oh. Maybe no sẹtin ru yọ, maybe work at the door or something. Then ima na miẹn wẹ ghi fọn ọkpa, vbene ọ yọ ye nian wa wu. Honestly, guy, ẹ i te ima te ya. Ẹ ba ke wẹ kẹ nian de wu, but ma ọni ka te tama wẹ. Wẹ vbene ọ rhirhi a die, ẹ worry. Wẹ kpa nọ hiẹn. I promise you, once in every 2 weeks, ya rre do a miẹn wẹ. Even when you kpa nọ aro mẹ, just be strong. Ọkhọ na gha 20 years. Kpaegbe, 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 kpaegbe. Just 1 minute, la wo, la wo. Ya miẹn wẹ, ya ladian. Nọ na wẹ nọ, 1 minute, ọ gberra. So, ọkhọ na gha 10 years. Ọ ye na miẹn wẹ 2 days ẹ nọ si egbe, ẹghẹ gha sẹ, gha ladian. Kpaegbe, kpaegbe. Kpaegbe. Ọtẹn mwẹ, lahọ, wa sẹtin ma mwẹ eke ne a la sẹ urha emwi ọfumwegbe. Oguoguẹ! Oguoguẹ! Ah! U ma gele ọghe guẹ. Jigba! Iwẹ jigba! Ah! Jigba! Jigba! Christopher vbe. Kọ. Matthew. Ikpọnmwẹ Osa ne ọ vbe odua, I ru ye school fo nẹ. Wẹ sẹ? Sokpan, emwi ọkpa rrọọ ne ọ wa ha ghi ma vbe erha mwẹ, vbe ekpa ne ọ kan mwẹ. Vbọ na ye? Wẹ wẹ u ka fi ẹfua vbe ẹkpo rẹ wẹ, u gha finish school nẹ, u gha graduate nẹ, u ke do zẹ okhuo khian rrie. Ọ ma na nian, ọ ye ne kpẹyọ kpẹyọ. Ẹ ma rẹn zẹ na tie wẹ wẹ, u gha ye ekhọe mwẹ, ẹghẹ sẹ nẹ. Baba, dọghe ni nọ, ọ ye wa ye zin gbe rre, ikpe nẹ nọ dee. Christopher, 4 good years. Baba, ma na vbe do agbo rhunmwuda ẹmwẹ ne a ta na wẹ na. Okhuo ne a rrie, ọ rre gha khian fi ghi ikpe nẹ, isẹn nọ, ọgbọkpa nẹ, ọ de kẹ ẹre nẹ. Iye mwẹ, Christopher. Ma. Okhuo ne a rrie rre gha, do okhuo nọ ni yi. Ẹdo sẹ ghe. Iye mwẹ. Baba. Iye mwẹ. La wo. Nu ẹ fi mẹ ya bele, ẹ mu the connection la. Ọ ma kpa ma ba ya wa mu ghe yo. Gbagbe, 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 gbagbe. Christopher, Ma. Nene okhuo ne uwẹ kha na, a i te do fian egbe ukpe nẹ, wa nọ ọmwa ro. Vbọ sẹrriọ? Ọ ye vbe te iran gbe ọmwa wa, iran na le evba, ọ ye te iran kha winna gbe ọmwa wa. Ah! Ọ gbe mu ọnii. Ọna ọ de yu ẹ. Ọna ọ ghi yu ẹ. Ọna ghi ma nẹ wa vbe owẹ. Uwa ẹre uwa vbe owẹ. Ke ọ ma he kpe emwa dede, ọ mẹ ọnii koko kọle mwẹ gha nọ mwẹ wẹ, I ma he khian ẹre gbe ovbi irẹn ne okhuo. Wa eva wa na suma yan, wa na suma ya yan ma rre ne uwa. Wa eva, emwi ghẹ sunu. Wa rẹn sẹ wẹ, ọnii koko na kha na, irẹn obọ, irẹn owẹ, irẹn zẹghi nẹ yi. A ghẹ miẹn wẹ oko ni ma eva, wa eva, wa ya vbe ya khian egbe, ma vbe ọnii koko, wa i mu ruẹn da ẹre. Wa ru wẹ, wa mu uwa eva da ẹre. Vbe uwẹ wa na bọ before? Uwa bọ before khian rrie, uwu ne ọ ka biẹ nẹ. ra izigha ne ukpọmwa, u khian ya rhie, u khian ya yo rhie. Abọ before, u khian ya yo rhie Christopher. Christopher, abọ before. Ẹ i ma. Ẹ i wa na, ẹ i la. Ẹ sunu. Rre Christopher. Te ne imẹ mobọ si vbe na ye na? Ọ wẹ yi gẹdẹgbẹ. Ọ wẹ yi ye. Wẹ, wa wẹ, wẹ, ma wẹ, wa ni, wa wa. Nda nọ ma biẹ, ẹ ya nọ, ẹ wẹ. Wa wa, ọmọ nọ kpọmọ pa, ẹ ni u viọ ẹ. Wẹ Christopher. Wa mu, u ma nọ wẹ ya ru ye na. Wa ru ye. U bẹghe nian. U bẹghe emwi ne u si nian. I gha gu ẹre guan. Uwọn, uwọn, ọ ma. Da wẹ. Vbene I rre ba na, ẹmwẹ ọghe ovbi ima nọ ghe Christopher. Vbọ? Ekpa ne ọ gha tama ima vbe ẹdẹrriọ, ọ ghe ọ si ẹre ne okhuo nọ, ne ọ ghe ọ rre eghan. Wa wẹ mẹ do wọ na. I wẹ ne u iyobọ nẹ na mwẹ. Rhunmwuda, ẹ khian ma vbene ọ wa ye na, ukpọmọ ọkpa ne ima gu agbọn mwẹ, okhuo ne ọ vbe rẹn ruẹ vbe mwẹ, ọ wa rre eghan vbene ima kọn. Ẹ ma na mwẹ, ma sẹ ne ọmọ ye. Ẹ i rre ba, I ya wọ. Ye Christopher, ẹrere wẹ ma gba hiehie. Ẹrere wẹ ọ ma gba. Uwẹ wa, uwẹ wa, u hiehie. Ẹ wẹ, wẹ do wẹ ye kọ ye, ye kọ ye ẹ. De nene na vbe khin. Uwẹ de ọmwa. Uwẹ wẹ, uwẹ ohun, uwẹ ohun vbe mwẹ wẹ. Gie ekhue a mọ ye Christopher. Uwẹ rere hiehie. Ye Christopher, ọ ma ma mu orhirhi ma gbe guọ wẹ. Wẹ na bu mẹ a dede a gu mẹ, gu mẹ zi ye Christopher nọ wẹ. Wa ya oyi. Ne I khama wẹ, gie ẹre na ọka o, gie ẹre na okiekie. Ne uwa do egbe do mu Christopher do vba mwẹ. Emwi ne ọ rhirhi kan Christopher, e do egbe do mu iye do vba mwẹ, ye vbe obọ vbọ. A lu mwẹ. Ghẹ, vbene ọ ya ma ni ima eva, ẹ i ye, rhunmwuda ọ gha ma ne ukpẹ, ọ ghi vbe ma ni fiẹnfiẹnfiẹn. Ẹ, vbọ ghi mẹ vbọ mẹ ma nẹ vbe agbọn. Ọ gha ma, ọ ma nuẹn. Ọ ma ma, ọ vbe wu fua. Ọ i vbe wu. Ọ wu. I mwẹ ọmọ ne ọ wu. Ọ wu. Ọmọ ne ọ wu. Vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu? Lahọ, ọtẹn mwẹ nọ, ọtẹn mwẹ nọ, lahọ, uwẹ, lahọ, pastor, lahọ, lahọ, pastor, lahọ. Eba, I rhie ifuan eva nuẹn, ne uwa ya gu ẹre guan. Wọn. Ẹ, wẹ, wẹ. Te I rre ne I do bele wẹ ye emwa na rre. Epa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Zẹ vbe ukpo enoa zẹ vbe Ẹdo na. I te gu orhuọn ọkpa, orhuọn eva guan vbe Ẹdo na. Ẹmwẹ mwẹ a ya ru emwi nẹ. Banban banban wa vbe bele wẹ zẹ. Sokpan I te bele wẹ. I ho ne u promise mwẹ emwi ọkpa, ra I ho ne u ru emwi ọkpa mẹ. Emwi ne u ho ne u ru mẹ ọre na khin nọ wẹẹ, ya wa rrie ruẹ ladian emwa na rre. U wa kpa, u wa rrie owa mwẹ, u wa bu ovbi mwẹ rrie owa, u ya khe ovbi mwẹ wẹẹ, u ma yo ne u dẹgbe friend ẹre. Ya ye uko yọ vberriọ. Àwọn ẹgu mwẹ wẹ gbe vberriọ. Hàn? Ẹgu mwẹ wu. Uwẹ ne uwẹ wu ye ghan mwa na? Epa, I wa wu ye ghan mwa na. Ke imẹ ka wẹ ẹmwẹ Kristi, I wa wu ye emwa na, wa ma sẹ. Wa wa kpako. Ẹre wẹ ye a? Ọ hẹ bu ẹtuẹ. Ẹre wẹ ye. Ọmọ wẹ ka biẹ nẹ. Ọmọ ọkpa wẹ ka biẹ nẹ, a khian koko nuẹn, I yuẹ. Ha? U ma la ya koko, u ya gba wẹ. Ghẹ ye, ghẹ ye, ghẹ ye. A gele dọn isi gha nọ. Erriọ erriọ na. Vbene a miẹn uwu sutu vbe ọni. Ovbi mwẹ, uwẹ ya zẹ nẹ ẹre ni, uwẹ ne uwẹ guẹ sẹ ua ni. U te kpa mwa rre, a u te wu ye emwa. Ya khama avbe oleghan ni rua, ne iran kpa zẹ ni. Erriọ erriọ, ọkhan kpako. Wa miẹn gha wu yi kherriọ. Wa lu avbe agbọn. Wa gbiki vbe agbọn. Gbagbe, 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 gbagbe. Sister Vero. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ gberra ke ẹghẹ ne I ya dee, igiọdu ra igie emwi ne ọ khuọkhua ẹre nọ. Te Osanobua vbe ya rhie ẹtin ẹnrẹn ma, te Osanobua vbe do ya rhie egbe ẹre ma vbe odẹ ne ọ khẹke. Rhunmwuda, ebe ne ọ wanrẹn tae wẹẹ, vbe agbọn na khian ghi sẹ ukpo, emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ma sunu dẹ ye do a zẹ idun na. Ne ọ ma rẹn Jesu yeye, ọ wẹ wa bẹghe ne odẹ iran wẹ gba rrie evbare. Ẹ i te ibata, emwa eso vbe avbe ohunsa ra na tie pastor, iran khọ sẹ avbe emwa na tie ọbo. Eso vbọ, eso te iran wa viọ ẹwu ne ọ fua ye egbe kẹkan, orhiọn iran evun esu ọ gu iran. Ẹ i te ibata, ẹ vbe ẹmwẹ iran. Eso gha miẹn, iran gha ghe wẹẹ, agbọn fi iran nẹ vbene ẹmwẹ fi emẹki, iran ma ghi miẹn iwinna winna, a ya mu church, a ya mu gbọ. Evba ni Bible na kha wẹẹ, many are called, few are chosen. Ebe Exodus 14:14, ọ vbe ta sẹrriọ wẹẹ, hold your peace, I will fight for you. I ma ghi kpogbe egbe ima ba, I ma ghi yan egbe ima ba, ne I ya gbe ẹmwẹ na rhie. Ma ne emwa na agbọn, ma i vbe ziengbe, ma wa le erhunmwu ẹdẹ ne na, ma i wa ghe unu mẹ wa ya miẹn result. Osanobua ne ọ yan ẹtin ẹnrẹn, te ima gie Osanobua, ẹ Osanobua gie ima. Ma eso ma wa ro wẹẹ, wa ghe Osanobua wẹ ọ viọ ima, ẹo. Osanobua te ima ga, ne ọ yan ẹtin ẹnrẹn, ne ọ vbe rẹn ẹghẹ ne ọ vbe ya ye erhunmwu ima. Ta rinmwian Baba lahọ wo wo, ru emwi na na ne ima. Emwi ne ọ ya vbe tae, avbe ọmwa eso, iran gha wa heal ruẹ, deghẹ emiẹn mwẹ obọ ọ wẹ ka mwẹ, ọ wa wẹ ọghe gẹgẹ nuẹn, a khu iran mu emiẹn mwẹ ko nuẹn. Ẹ i te ibata, wẹ kevbe fuẹn vbọ ni emiẹn mwẹ owẹ, wẹ gha, u wa bu ẹre yo bu ẹre, u wa bu ẹre yo bu ẹre, ọ do khian na, ọ do ye ne ọmwa du ẹki, wẹ gha wẹ te ọ ru iyobọ nuẹn. Emwi ne ọ ni tama ruẹ, ne a lahọ wo wo, ne ima gha mwẹ ziengbe, rhunmwuda ma gha la erhunmwu, Osanobua rẹn ẹghẹ ne ọ khian ya kpasẹ ye ima re, ne ima gha ziengbe vbe odi yayi. Ọna ne mẹ kpẹn ra ibude ni oni rhie ne uwa. Wẹ sẹ, Pastor, ẹmwẹ na ne uwẹ wa tama mwẹ na, I ru ẹmwẹ gẹdẹgbẹ, ọ wa rhie mẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Pastor. Ẹhẹn, koyọ. Wẹ sẹ. Viva. Wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Pastor. Wẹ sẹ. Kọ, ọtẹn, Osanobua wẹ eni. Enọ khin wẹ, ne a vbe a gu uwa le erhunmwu. Ẹ ka bọ mu, ẹ ghi miẹn ọkpa ne Osanobua sẹtin ru nọ ọmwa. Osanobua kha wẹ, orhiọn ọgbẹrẹ zẹ unu obi okhuo, ẹ i khian ya koko, ya koko vbe obọ mwẹ kẹkan. Ẹmwẹ ima Osanobua wẹ irẹn ya ẹkun, sokpan ima vbe gie otu ye ẹmwẹ ọnrẹn. Wẹ sẹ, ọ ghi ma le erhunmwu. Kọ. Vbe eni Jesu, vbe eni esagiẹn Jesu, Ọba ne ọ sẹ ọba, Ogie ne ọ sẹ ogie, obọ la ọga ne ọ dobọ na, ọta agbọn na khian. Christopher! Christopher, rre evba! Iran la. Christopher! Well. Ẹhẹn. Gie vbe a miẹn ogie mu nuẹn, Christopher. Gie vbe a miẹn ogie mu nuẹn, Christopher. Well, na so do I. Why I think guess ya, you need surprise you. Oh, baba, mẹ otu wẹ a gi mọ, do a du rọ nọ a gi gi mẹ gu ya khian, I tie ebe wa u tie ba. Ẹ wo, Emwi ọkpa rrọọ, wẹ rre uwẹ na, wẹ fi wẹ mẹ ne erha gha wu ne ọ wẹ rre ne ọ da bu wẹ na. Baba, ẹ khian gberra imoto wẹ vbe khian ma nẹ, tama dealer ne ọ mu vbe nọ, abi ẹ ọnii ọkpa vbe nọ? Ama, ẹrọ, mẹ khian surprise wẹ nẹ. Ogie ni wẹ ya gie vbe na. Ya ti wẹ, abi ẹ ti wẹ. Baba, vbene I ka tama wẹ rrọọ, dunmwu rrọọ, gie mwẹ ne u gu mwẹ kpa. Baba, ẹ wọrẹ, ẹ wọrẹ, ẹ wọrẹ. Ẹ, owó náà wọ. Ye. Baba, ke. Baba, baba, what's it? What's it, baba? What's it, baba? What's it? Baba, baba, guy. Yo, emwi ya ni ta kẹ nian dee. Sorry. Kpọnmwẹ ra okpia nọ. What's up, baba? Wa lele mwẹ, bye, bye. Nani, then ya hu na.